Ah, é ko ɖɔ vérité mi. A tunwun Donu a? Donu. Wetu, mi ɖe, mi ɖo Kútɔ́nu fí din, mi tunwun Donu a? Ntɛ́ nɔ nyí Donu ɔ́? Mɛ nǔ e ɖo do wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ Donu a? Ahan, ahan, to émission ɖagbe ɖagbe nɔ ɖɔ hwɛndo mɛ xó mǐtɔn ɖo télé lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Ɖo télé ɖě Kútɔ́nu fí ɔ́ bǐ mɛ ɔ́, émission ɖagbe ɖagbe nɔ ɖɔ hwɛndo mɛ nú. Fí a ji we ɖe, fí a gosín ɔ́, famille ɖě tɛ́ nu wɛ nú we, bó nɔ mlá akɔ mɛ lɛ́ɛ tɔn, bɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn nɔ ɖó mɔjɛmɛ fí e gosín ɔ́ tɔn. Hwɛ tunwun émission énɛ́ ɔ́ a? Nǔ e ɖɔ mi a ɖe mɔ̌ a? A ma kpɔ́n ɛ? Un ma kpɔ́n nɛ́. Ahan, a ma si kpɔ́n nɛ́, parce que mi mɛ káyíkáyí lɛ́ɛ, vous êtes toujours comme ça. Même káyíkáyí nɔ, è nɔ yi káká dɔ̌n bó nɔ filmer roi káyíkáyí lɛ́ɛ bǐ. A se nusúnnú ma ná ba àlàáfíà ná kúkúrú, è nɔ ɖɔ nǔ yětɔn lɛ́ɛ bǐ ɖ'é mɛ. Ma sɔ́ ɖɔ káyíkáyí, káyíkáyí mɛ zuzu nɛ́. A tunwun ɖɔ káyíkáyí ɔ́, nyibú wɛ è nɔ ɖɔ káyíkáyí ná. Ma sɔ́ ɖɔ káyí nú mì ɖě ó. Má nǔ e ɖɔ mǐ ná ɖe, mi mɔ Donu to mitɔn mɛ sín nǔ wɛ è nɔ ɖɔ káyíkáyí ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ a ɖó ná suivre Donu ɔ́, bó ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ. Bó ná tunwun ɖɔ yě kó ɖɔ káyíkáyí nú mɛ ó. Ma ɖɔ mɔ̌ mi dan, a ɖɔ mɔ̌ din a? Bɔ mi mɛ nɔ̌ nɔ lɛ́ɛ nɛ́ nɔ ylɔ́ mi, è nɔ ylɔ́ mi ɖɔ. To e mɛ nu a nyɔ́ hǔn, a nyí Glexwénu ɔ́, nyí Basílanu, c'est tout. Basílanu. Ah, Basílanu. Mi mɛ Basílanu lɛ́ɛ ɔ́. Bon, éyá, mi dó Basíla mitɔn sín gbe bó ɖɔ nú. Un jɔ ná dó ǎ. Bó ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ jí que yě nɔ suivre Donu bá mɔ nukúnnú jɛ hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Aciba, nɔ ma Donu seni ka seni ɖi. Afu seni tɛnɔ, iri nya yo, iri babɛ yo, iri kɛ yo, zanga ntɛ kaka, ma ka ego na, ma ka na eno ɖi, ifɔ ncɛ ya. Aklúnɔ cí feferi sɛ, wo hanga dan, wo kalo, ɖo télévision yo kuna. Ganji. Yí ma tɛ se gbe a, un se akalo. Ɖo akala mɛ, wo kalo mi nɔ kpɔ́n. Ah, eni kpɔ́n, ngana. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ma ní alɔ Donu kpɔ́n, a si gbe lɛ́ɛ bǐ ɖo Kútɔ́nu fí mɛ. È ɖɔ wɔ kalo, wɔ kalo. È lɛ́ ko lɛ. Mi a ɖɔ nú Donu sín mɛ lɛ́ɛ ná jɛ ko yě lébé nú Donu. Bó nɔ kpɔ́n tawun, bó ná mɔ Donu hwɛndo mɛ xó.